Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Заман 12 сагъат 30 минут. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бизни миллетде къачан да джырчыланы уллу сыйлары болгъанды. Ала болгъан джерде джыйылгъанла шум болуп, ауузларындан не чыгъад деп алай тургъандыла. Аллай уста джырчыланы бириди Текеланы Махмут. Аны атын билмеген Къарачайда хазна адам болмаз десек да, уллу джангылмазбыз. Кёбюсю уа аны Къазанчыкъланы Махмут десек, танырыкъ болурла эшта. Минги тауну тюбюнде, табигъатны эм ариу джеринде орналгъан халкъыбызны уллу аталарыбыз джашагъан джерлени, эллени юсюнден джырлайды кесини ариу макъамы бла Текеланы Махмут. Аны джырларында джуртубузну байлыгъы, ариулугъу айтылгъан бла къалмай, джигитликлени атлары, миллетибизге махтау келтирген адамларындан да айтылады. Махмут табигъатны бу ариу джеринде, Учкуланда туугъанды. Гитчелигинден огъунакъ джырлагъанды. Эртте заманлада къарачай тойлада келин келген, кюеу кёргюзген джерде джырчы джашчыкъны чакъырып, бютеу миллетни аллында халкъ джырланы айтдыргъандыла. Биз буланы сакълай була, заман тапмай кетди кёп къышла, кёп джайла. Тенг а джашларына нёнюк этип турад бу Гаппуланы Зекерия. Орусланы ёсге къоланда ёгюзюн махаргъа къыстайды, отларгъа. Алай эсенг ал ёсге, заманыбыз джокъду мындан кёп сени сакъларгъа. Сайлама, ёсге, сайлама, ой, ёсге, буюрулгъанынгы табарса. Зекерия очередден чыгъарып атса, бёркюнгю алып чабарса. Джалмекланы Сослан Къара да ёгюзюн 9 джылдан бери сакълайды. Сосланны иши ауур болгъанды да, юйленирге заман тапмайды. Ёзденланы Аубекир Къашха да ёгюзюн мырдыгъа къыстап аздырды. Быйылдан къалсанг, къаллыкъса делле да, кесин очередге джаздырды. Очерединге сакъ бол, Аубекир, быйылдан къалсанг, къаллыкъса. Совет ёгюзлени сыйыртама дейди, тарыгъа кимге барлыкъса. Гочияланы Билал алайда айтады, къатын алгъанны къойдум деп. Джыл сайын ёгюз асырап, этге да ой бере, джарлы джанымдан тойдум деп. Шаманланы Салауат эки ёгюз асыратады, аны хайырындан хатасы. Не къатын алмайды, не сатаргъа къоймайды деп, тыкъсып айланады атасы. Акъбайланы Руслан джашлагъа эришип, бир эркек таначыкъ къурады. Ишден келген сайын кёзюне да къарап, аны сылап-сыйпап турады. Эркеклеринг да боллукъла, Руслан, сен а сакълатма танангы. Къарты болгъанды, джумушчусу джокъду, мындан кёп къыйнама анангы. Элледе тойла бола эдиле. Ол заманлада къонакъла болгъан джерге сабийлени джибермей эдиле. Сюйюмбайланы Ханапий деп бир тенги бла Кулина деген джыр ол заманлада бек сыйлы эди. Сора аланы ичине къонакълагъа чакъырып, аны джырлата эдиле, сейирсинип харс ура эдиле. 30-чу джылла эдиле ол заманлада. Сора алагъа локъумла, шекер гыртла бере эдиле. Бизни миллетибиз Азияда да тойсуз, жырсыз болмагъанды. Эртдеден башлап ингирге дери исси кюнню тюбюнде ишлеп, сора дагъыда той-оюн этерге да кюч, къарыу тапхандыла къызла. Ишден келгенден сора къургъакъ тойла деп, аллай культура жарыкълыкъ ишлени къурай эдиле. Заманны къыйынлыгъына кёре, ма аллай затла бла кечине эдиле, къоллары бла харс уруп, ауузлары бла тартыу чыгъарып, тойчукъ этип къоя эдиле. Тамбийланы Мекер деп бар эди. Жылы келген адам. Кесини уллу юйдегиси бар эди. Къыз чыкъгъан, келин келген жерге аны чакъырмай къоймай эдиле. Сора жаш къауумну чакъырып айта эди: «Ичип, аман сёлешип, эсирип, кесинги аман кёргюзюрюк эсенг, келме, къыстарыкъма», — дей эди. «Алай болмай, жырлап, тепсеп, тойну, оюнну ариу этерге кюреширик эсенг, кел да, адетлерибизни кёргюз», — дей эди. Хабишланы Магомет, Мамчуланы Нюрчюк, дагъыда талай бек ариу жырлагъан, тепсеген, бизни миллетибизни атын мийикге чыгъаргъан адамла бар эдиле. Аладан жаш тёлю юлгю алып кюреше эдиле, дейди Махмут. Махмут эски къарачай жырладан хасауканы айырып бек сюеди. Ол совет власть болгъан кёзюуде жырлап, радиода жаздырып кетген эди. Шамалланы Медиханы эмда Къочхарланы Маратны кючлери бла эжиу этип жазгъан эдиле. Алай болгъанлыкъгъа, бу жырны бералмайбыз, партия къоймайды деген эдиле. Артда уа мен кесим да эшитип турдум, радиода концерт болса, бериучен эдиле, дейди Теке улу. Махмут хасаукада кёп болгъанды. Худес ёзенни ичи бла бара, аны ариу хауасын солуй. Къачхыда тереклени алтын чапыракъларына къарап, жюрегинг, кёлюнг кёлтюрюлюп къууанады. Быллай ариу журтну сакълай жан берген жашланы кёзюуде кёргюзтюрге хасауканы жырлаучанды. Къычырады Дауле къакъай къууун, Къарачайны шохумларын жуугъан. Чакъырыгъыз бизге женгил жетсинле, къара кюнде бир болушлукъ этсинле. Къанлы патчах кёп артыкълыкъ этеди, маржа жашла патчах аскер жетеди. Жау келгенди, Хасаукагъа киргенди, тап жолланы аман тишлеп бергенди. Чанка бийди бизни сатып къоярыкъ, Къарачайны багъасындан тоярыкъ. Инаралны жаны кибик тенглери, башхасы жокъ этеклери, женглери. Ол къауумду бизни ачыкъ жауубуз. Таулучукъла, сиз да ёсюп джетерсиз. Бу къан дертни джууапларын этерсиз. Махмут джуртубузну, туугъан джерибизни бек сюеди. Кеси да Учкуланда ишлегенди, джашагъанды, мында бютеу джашауун ётдюргенди. Аны кёп тенглери, джууукълары келеди тауда къуллукъ этген джерине. Ала Махмутну тёгерегине джыйылып, аны джырларын джырлагъанла къалмай, кеслерини джырларын да джырлап, таулу джашны джюрегин къууандырадыла. Келген къонакъланы уа ол сыйламай бир кере да къоймагъанды. Ала да кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Фахмулу джашны элде тойлагъа, къууанчлагъа чакъыргъанлай, джырлатханлай тургъандыла. Аны джырларыны макъамлары бла кесини ариу ауазы адамланы джюреклерине терен сингенди. Ол джуртуна сюймеклигин кеси этген джырла бла да билдиреди. Ой, Махар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан гокка тауларынг. Тюк къулакъладан, джайлыкъ ачыкъладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин ама унутуп, барды тюрлю-тюрлю кёгетинг. Къол бла салгъанча, джулдуз а джаннганча, гокка ханс болуп кюн бетинг. Кюн тюбюне тиймеген, джауса суу иймеген, барды наза-наза чегетинг. Къанатлыла джырлай, къууанып а тынгылай, чегетлеринг бла тебресем. Кирсиз хауангдан солуп, санларым дженгил болуп, мийик тауларынга ёрлесем. Хар къулакъ башында кём-кёге кёллеринг кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёгетлеринг дарман орнуна джараргъа. Джай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къая бетлеринде, кюн а бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. Махмутну джигитликге, ата джуртуна сюймекликге аталгъан джырларындан сора да сюймекликге аталгъан джырланы да уллу магъанасы барды. Ол джюрек сезимин назму тизгинледе толу ачыкълайды. Бюгюнлюкде джангы эстрадада, кесигиз билгенден, джаш джырчыларыбыз кёпдюле. Кёбюсюне орусча джырларгъа тюзелгендиле. Къауумланы магъаналарын ангыламай да къаласа. Уллайгъан адамла уа къайдан ангыласынла? Бир тёрт тизгин сау джыр болады. Сёз байлыкъ бла тенглешдирсенг, «Кёпню кёрген кёп билед» дегенлей, «Сюеме, ёлеме, къайдаса» дегенни къатында «Джюрегими алып а кетип бараса, къачан къайтарлыкъса, айта бар» деген толу ачыкълай болур адамны джюрек сезимин, эшта. Алайды да, багъалы радиогъа тынгылаучула, Махмутну юсюнден хапарны бошай, анга энтда узакъ ёмюр теджей, сизге да «Люда» деген джыры бла башхаланы эшитдире кетейик. Ой, Люда, Люда, мен джулдузлада сенден джарыгъын кёрмедим. Сау къалыгъыз дединг, кетип а тебрединг, мен не айтыргъа да билмедим. Сен къонакъгъа келдинг бизни таулагъа, толгъан Къалай кибик жарытдынг. Биз тургъан жерде турургъа тюйюл эсенг, кесинги уа неге танытдынг? Жюрекге оноу жарамай кёрейим, ол мен айтханны этмейди. Сюйюмлю къараны, шашы шаргъаны мени да кёзюмден кетмейди. Гокка хансладан кёп излесем да, сенден ариуун тапмайма. Сен энтда бизге къайтып келликча, аллынга къарап а сакълайма. Мени жюрегиме жазылып къалгъанды сени сёлешген сёзлеринг. Сен манга сёлешген заманда, ой, ариу, кюнча жарыта эди кёзлеринг. Кёкде кёгюрчюн бурулуп ойнайды, мен анга сукъланып къарайма. Мен анга узалып жеталлыкъ тюйюлме, артыбызны алайгъа санайма. Сен бизни элни къаты бла озарыкъса, сансыз этип къоймай къайта бар. Жюрегими биргенге алып а бараса, къачан къайтарлыкъса, айта бар. Тау къушну уясы, бизни ата журтубуз, ой, уюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизни атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланад мындан, юч ёзенден акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата журту, къарт журт Акурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, жай жолчукъларынг къара тийренге барады. Атала ишлеген кёп затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёп сакълагъанса жауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар-мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алып Къобан суу бла анасы бетин жуугъаннга. Ызындан жорта, къолундан тута, атанг бла жюрюучю жерлеринг. Эски ата журтубуз, багъалы элибиз, Къарачай, сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата журту, къарт журт а Хурзук, Учкулан. Уллу Малкъарды сизни ата журтугъуз, эм да багъалы элигиз. Жугъут ырандача сиз да оянда, айырылмайды андан кёлюгюз. Анда сакъланнганды, анда аталгъан сизни уа таулу атыгъыз. Атаны туугъан, ёмюрлюкге тургъан багъалы ата журтугъуз. Тауланы арасында, хауаны тазасында ата журтугъуз жашнайды. Тансыкълап къонакъны, жайыла къучакъны, аллына къарап сакълайды. Къаяны тешип эм жырып ётюп, Таулу стау атын салгъанды. Бу стау ат сизге кёзден кёрюрге аталарыгъыздан къалгъанды. Кириш тауладан, чокъракъ сууладан салкъын аязчыкъ урады. Анала бешикде тебретген арбазла багъалы журтугъузда турады. Къонакъны сюйген, сый бере билген кёрюнеди жашында, къартында. Кирсиз иннетли, таза жюрекли таулу жашайды журтунда. Журтун сакълагъан, намысын атмагъан таулуду сенде жашарыкъ. Намыс, насыпны къадама эшигиди, таулуду аны ачары. Ол сиз сюйген таула саргъалгъандыла, къар жаууп тебиреди башлагъа. Бюсюреу, махтау битеу миллетден сизнича таулу жашлагъа. Сизни таныгъанла сизни атыгъызны хар къайда махтаула айталла. Жашаудан тюнгюлюп сизге баргъанла, къууанып, жашнап къайталла. Адам айырмайсыз, бирча къарайсыз, къарнаш, эгечча кёресиз. Дунияда саулукъдан багъалы жокъду, сиз аны халкъгъа бересиз. Къуш да учмайды къанатсыз тенгле, къанат керекди учаргъа. Алтыннга бёлесенг да, жокъду андан пайда, саулукъ керекди жашаргъа. Сиз этген саугъаны ауушдур деселе, мен бералмам алтын къалагъа. Сизни къолугъуздан чыкъгъан адамлагъа алай багъалыды ала. насыблагъа бериледи ол болум, хар неси сизнича болургъа. Сиз миллетлеге алай керексиз, хауа керекча солургъа. Атагъыз, анагъыз сизни ёсдюргенле, ой, миллет ючюн саугъагъа. Сизнича жашла энтда кёп туусунла, ол сиз а ёсген таулагъа. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Кербижев Борис. Эсен къалыгъыз.